Вавож ёрос эмъяськонниысь выльдэм тупатъям хирургия ёзэт висисьёсын быдэсак тырмытэмын. Туннэ татын 13 адямиос кыллё. Соос операци бере яке операци возьмало. Татын кык хирургзы луысал ке, уж ӝоггес радъяськысал. Али одӥг. Операциос лэсьтъя ёрос эмъяськонниысь валтӥсь врачлэсь ужзэ быдэсъясь Валерий Савельев. Каждую неделю оперируем по одной лапароскопической операции. Вот. Ну, помимо этого, делаем ещё и под спинальной анестезией грыжи, различные, экстренная хирургия. Ну вот нам бы ещё, конечно, гинеколога. Мы бы его обучили и делали бы лапароскопические операции гинекологические. Операциос лэсьтыны хирургия ёзэтын 2018-тӥ арын лапароскопической стойказы кылдӥз. Сое басьтыны быгатӥзы ёросысь возёсъёслы но калыклы луыса уксё люказы. Таӵе тӥрлыксы мукет ёросъёсын ӧвӧл шуыны луоз. Нош «Модернизация первичного звена здравоохранения» федерал программая татчы УЗИ но рентген аппаратъёс, флюорограф, маммограф вуттӥзы. Кемалась ӧвӧл Ижкарысь тямысэтӥ эмъяськонниысь татчы ИВЛ аппарат вайизы. Ужаны луонлыкъёс вань, но тырмыт ӧвӧл ӧнерчиоссы. Татын кулэясько 12 докторъёслы, вить эмсузэръёслы, куинь фельдшеръёслы. Та ужпумъя эмъяськонниен кивалтӥсьёс ёрос кивалтӥсьёс доры вазиськизы. Ӵошен кылдытӥзы программа. Ёрос депутатъёс сое берпуметӥ сессиязы юнматӥзы. Мынам туж бадӟым тау кареме потэ соослы, администрацилы но и депутатъёсмы милям Вавож ёросысь. И сыӵе программа кутыса, тани ми доры кыӵе любой врач лыктӥз ке, ми дорын со басьтоз муниципальной бюджетысь 200 сюрс манет уксё, а медсестра 100 сюрс манет уксё. И если ми врачез лэзимы ке ординаторе дышетскыны, солы муниципальной бюджетысь тырозы 10 сюрс каждый толэзе, а медсестралы 5 сюрс манет тырозы. Собере уксё чакламын улон инты понна, котькуд толэзь 6 сюрс манет. Ёрос администраци но ёрос эмъяськонни куспын кылдытэм таӵе программа элькунамы нырысетӥез. Со мукетъёсызлы адӟем карымон луыны быгатоз. Вавожъёслэн программазыя висъям уксё «Земский доктор» но «Земский фельдшер» федерал программаосъя вуись коньдонэн юрттэт вылэ ватсаськоз. Туннэ соя докторъёс миллион яке 1,5 миллион манет басьто, нош эмперсонал ӝыны миллион яке 750 сюрс манет. Вавожысь эмъяськонниын бадӟым осконзы, ӧнерчиос лыктозы, нош туннэ югдурысь потыны мукет амалъёс утчало. Ӧтиськом мукет районъёсысь, одӥг-кык, одӥг арнялы одӥг пол ветло ми доры, лор-врач ветлэ. Та весь вераськиськом гинекологен, вераськиськом окулистэн, озьы ик ветлозы арнялы одӥг пол. Но ӧтем ӧнерчиос ӵемысь шутэтскон нуналъёсы лыкто, нош гурт калык соос доры автобусъёс ветлымтэен шедьыны уг быгаты. Собере унозэ висисьёсты элькун учреждениосы квотая лэзё, но Ижкаре вуыны нош могӟетъёс кылдо: коньдон, дыр, кӧлон инты кулэ. Светлана Добрякова, Павел Яскин, «Иворъёс».